Bibi na vosa ni Kalou ra veiwekani ena siga levu ni siga. Me na vakadeitaki kedatou tiko, seleiwau ni Yalo Tabu sa i koya na vosa ni Kalou. How much more powerful. Se mani vakacava, sega ni dua na iyaragi kaukauwa e vuravura edaidai. Scud missile, se mani vakacava na long range, na short range, se mani vakacava na veigasau kuro kece era tu i vuravura, sega ni dua na ka e tautauvata na vosa ni Kalou. Vaka na itukutuku e vorolaka. E vorolaka tiko na bula. Ena siga levu ni siga edai, e caudre, e vaka na buka waqa, e vakama na bula, e vakama. E rawa ni o toso kina e dua tale na level, me cava? Na vosa duadua ga ni Kalou. Ra veiwekani, vanua iko duri kina, se vanua iko vakarorogo mai kina ena siga levu ni siga edai. Au via bolea tiko na bula. Lakolako sa mai wele na draki ni COVID. Lakolako sa mai wele na draki ni pandemic. Siga levu ni siga edai, au bolea na nomu bula. Cava iko lako curuma, dredre, ulunivanua, tavutu, tao, se na buca ni bula. Tovolea mada na vosa ni Kalou. Ivakayaga, ivakadei, ilutua, e kabasi, e dusidusi ni bula. Ena siga levu ni siga edai. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu ena siga levu ni siga edai.